Ka khumlong ni lucky gift coupon dezal rana ni ready khlai tongo live hingka ke Sahil Tiprasa blog short film khaine pathor hi bin mukhang phunglai kisa bini ya channel thangai live nongnai do oro fiber ro kaija koribla angka net barase hamte angke aro joto mani abo live rwnai ojongka offline nuksinai oro offline phano kono video edit khaijak ngla cut khaijak ngla joto record khaimani pura direct rwnai tabung ka bo thebui tong buko hi theban dasi phunung sidi buko kaise phunugadi iko ayush debormani hi thebui je tanjangna simi andi sangsidi je tanjangna simi danai je tanja enoke bat khlainai borok danai tai kise phungla borok bongo phajak tabung kangke ikoro o ma bumung sai dana gangke prai 10,000 ke 10,000 ta bumung sai mano bana aku সম্ভব da dasi dije sijangno phungni thike rok bumung sai daphan daba gila iko yang phung sideka thedi residi puila oro dagranita oro dawoi tarpore chakroboi oro danai oro dawoi ha chakro phinai o glass mom bukle hi manito phaijak ai borok nasinglajak omo khlaigengke khojasinai phungdiba thepman phung tongsidi kaisapon ticket rok sopai dangkha sok joton sopai jak o jaga mane je borok tanjak bini joto ticket jor sopai jak kaisapa miss kare te kisa jorate nasingin bai sidi jo to nai tongnai ro nogo asugoi omo thepba kyangkhino te kaisa video rowan do mo tao thebui tongmani obo nongno phunugui tongkha ke camera battery butor pai thangbai to thepman paigla yang thepman phung tongsi do bongno samuguri phung sidi Sagun bagan tentang jadi pak. Baik. Hari ko khatam sa Confirm jadi. bora bora Aku pernah nawasin tidak. Tampil je.
Lah, adang nih lah. Dari mang kamu kasih? Apa sih